Na. Nes i glywed yna. Helo. Na, tro na off, wan. Dwi ddim yn licio hwnna, ia. Iwan Steffan dwi'n dylanwadwr TikTok sy'n neud fideos am ysbrydion Lerpwl. A dwi'n edrych ymlaen i mynd i gysgu yn llefydd mwya haunted Cymru. Aimee dwi. Ddoes i'n nabod Iwan tua blwyddyn yn ôl. Even though da ni yn pobl wahanol, da ni'n ffrindiau da. Mae fy ffrind Aimee ddim cweit yn coelio, ond dwi'n edrych ymlaen i brofi iddi bod ysbrydion yn bodoli. Dyma Cysgu Efo Ysbrydion. Wyt ti'n gwybod lle da ni'n mynd? Neu lle da ni? Wel, dwi'n gwybod da ni ar y ffordd I Bala, ond dwi'm yn gwybod un byd arall. Felly, da ni'n mynd i dreulio noson mewn un o'r llefydd mwya haunted yng Nghymru. Dwi yn mor excited. Fel ti'n gwybod, dwi'n caru stwff fel hyn. Dwi eisiau gwneud I chdi goelio mewn ysbrydion a gwybod bod y pethau yma yn bodoli a mae yna fywyd ar ôl marwolaeth. Ti'n barod fi ddeitha chdi lle da ni'n mynd? Go on, ta. Da ni yn mynd I y White Lion Royal Hotel. Ooh, Royal. Dwi'n licio swnio hynna. So, apparently, nath Queen Victoria popio fewn a cael PP yma. Mae hynna'n cool. Mae yna 28 ghost yna, de? A mae rhan fwy o'n nhw mewn un stafell. Na. Hold on. A dyna lle da ni'n aros. Iwan! Na! Sorry. Oh my god. Dwi'n hyderus yn bersonol bod ni am brofi wbath heno. Os mae yna 28 ysbryd yma, mae rhaid ni weld o le un, does? Mae Iwan yn credu yn ysbrydion, a dwi ddim. Dwi wedi cysylltu efo Dilwyn, mae o'n gwybod I gyd am hanes yr ardal, felly mae'n mynd I gyfarfod ni'n y gwesty a dangos ni o gwmpas. Gobeithio wneith hynny Aimee goelio. Croeso i'r llew gwyn. Gobeithio dowch chi yma eto, achos mae yna lot o bobl sy'n mond dod yma unwaith. Mae pobl yn cofio I tada a'i teidiau'n deud rhywun peth. Y bar yn y Lion, mae pethau'n symud. Mae yna rei o aelodau staff yn dweud, mae yna rew yn cael ei daflu weithiau, so... Dal yn excited? So, ni mlaen i'r dar nesaf. Trwy jyst cerdded fewn i'r bar y stafell gynta, da ni wedi cael gymaint o wybodaeth o bob dim sy'n digwydd. Ie, dwi'n definitely sceptical. Mae'r storiau yn interesting, ond dwi'n meddwl swn rhaid I fi gweld neu clywed rhywbeth fy hun I coelio nhw. Sa chi'n gofyn I unrhyw aelod o staff presennol neu yn y gorffennol gysgu ar y llawr yma, fysa nhw'n gwneud. Go iawn. Na, fysa nhw ddim yn gwneud. Gofynwch I rywun sy'n yma. A dwi eisiau chi gofio'r teimlad am ddim iawn i'r stafell yma iawn, a daith ai beth chi feddwl o'r stafell. Dwi'n mynd psychic na'n byd, o'n i'n cael rhyw fath o egni dynas mewn rhyw fath o ffedog, a rhyw fath fel plentynnaidd. Dwi'n gwybod os di hynna'n neud fel sens, yn fath. O'n i'n licio'r deco, a mae'n rili gynnas yma. Mae yna lot o bobl dros flynyddoedd lawer yn dweud bod nhw'n clywed sŵn dynas a plant yma. Hefyd mae yna bobl wedi bod yn cysgu, mae yna 3 gwely yma does. Mae yna bobl wedi codi yn y bora, a mae yna hoel pen ar y 2 gobenydd arall hefyd. Gwneud I chi feddwl? Mae'n mor diddorol. Felly, a ni o fama 3dim8, a ni 3dim9 iawn. Oedd yn arfer bod yn stafell 3 ar 10, ond wnaethon nhw newid o. Ond dim yr hir oedd y peth, dwi'n meddwl. Dyma ni. Wel, lle ddeitha chi, fi yna dan yma, ac yn y stafell yma, fe gafodd yna 2 o bobl I lladd, cwpl, llosgwyd nhw I farwolaeth yn y stafell yma. Mae yna bobl di aros yma wedyn yn eitha diweddar a cynt, a wedi codi gan o nos a wedi mynd o yma. A be oedden nhw ddeud oedd sŵn sgrechian, a beth sy'n anhygol di arogl mwg, arogl tân. A mae o'n edrych yn debyg bod o wedi leoli yn y stafell molchi fanna, na fanna yn rwla y lladdwyd y 2. Unai'n trio mynd allan, neu beth bynnag. Dwi'n gwybod sut yn teimlo am hynna. Ie. Dwi'n meddwl jyst drist bod obviously pobl di marw yn y stafell yma.
Os ti'n mynd i toilet na ddod efo chdi. Ie, awn ni yma'n gilydd. Dilwyn, mae wedi bod yn hyfryd cyfarfod chi a diolch am roed y holl wybodaeth. Gan ni lot i weithio efo, does? Oes. Felly diolch yn mawr i chi. Croeso, llai mond dymuno noson dda o gwsg i chi. A mae drws y wadrob yn agor a dwi yn mynd. Bob hwyl i chi. Ta-da! Chwyth ni dde. Car. Pam nes i gerdded fewn i hyn, o'n i'n teimlo fel rhywun yn dwrdio fi braidd, siarad lawr i fi ac rhyw fath o egni blin. Dwi dipyn bach yn nerfus, i fod yn hollol onest, ond dwi yn teimlo'n barod. Mae hyn yn rhywbeth dwi wedi caru ers erioed, a dwi'n meddwl bydd o'n lot o hwyl a dwi am fwynhau o. So, Iwan, pam ti'n credu gymaint mewn ysbrydion? Dwi'n gwybod sut chdi ddim yn gallu credu yn nhw, achos ti'n gwybod beth, mae rai bod yna rhywbeth mwy na be da ni'n gweld ar y lefel yma o fywyd. Dwi'n meddwl bod yna gymaint mwy na be da ni'n dallt, a dwi'n meddwl newn ni byth dallt o, ond diolch methu bod yn just hyn. Chydig flynyddoedd yn ôl, o'n i'n ysbyty, o'n i'n mynd dda iawn. A nes i golli mam pan o'n i'n 30, dwi'n meddwl. Pan oedd mam yn byw, oedd hi'n deud, o, dwi am dod yn ôl fel pili palag, oedd hi'n caru pili palas y stwff fel yna. Ac o'n i'n ysbyty yma, o'n i'n yn Cymru, a oedd o'n ganol y geia, a oedd o'n oer, oedd o fel eira rhew tu allan. A honest wan, de, oedd y drws di cael, oedd ddim ffenestri yn y stafell yma. Nath y pili pala yma ddod i fewn, de, glanio fanna ar y llaw yma, ti'n gallu gweld o'r tatŵ. A pan nath o lanio gynta, o'n i fatha, o'n i'n meddwl, o'n i ddim bach yn ffric allan, cos o'n i'n meddwl bod o fel creepy crawly, a nath o just aros ar fy llaw i, dal yn cael mynd. A wedyn nes i sylweddoli, iawn, oce, felly neges gan mam ydi hyn, jyst i ddweud, dwi yma, dwi'n sbio arno chdi, dwi jyst yn checio bod chdi'n oce. A oedd y foment yna yn y sefyllfa yna yn rhy bwerus i ddim fod yn go iawn. Ie, fedri ddim ignorio hynna. Dwi wir yn coelio arwydd bach i ddeud, a dim bach o gariad oedd o de. Bob tro dwi'n cael yr arwyddion, dwi'n gwenu, dwi'n edrych i fyny, a dwi'n deud, dwi'n gwybod na chdi oedd hynna. Diolch. Ie, cos mae'n reit comforting ydi. Pam nath y peth efo'r pili pala ddigwydd, o'n i mewn lle oedd ddim yn dda, lle o'n i angen y mwya o gymorth yn fy mywyd. A dwi'n teimlo fel nath yr arwydd bach yna just codi'r egni. A mae pili palas, dyn nhw'n dod allan. Na. Y mis Ionawr. Y mis Ionawr rydw. Sut mae'n dod trwy drws wedi cael efo dim ffenast? Does neb yn gallu esbonio yna. Ie, mae'n anet. Dwi'n meddwl be mae Aimee angen wneud ydy'n dallt na os da ni'n gweld ysbryd, di o ddim bob tro fel ni'n deud, fel bod ni'n gweld o sydd o flaen ni. Weithiau da ni'n teimlo fo, weithiau da ni'n ogla fo, neu weithiau da ni'n... Mae o'n dod trwy radio neu teledu neu ffôn, neu mae'n gallu dod mewn gwahanol ffyrdd. Tha sceptic, fedri di roi'r argument o coincidence, right time, right place, pan ti'n moment really vulnerable, neu ydy o'n rhywbeth supernatural, paranormal, dwi'n yn gwybod, ond dwi'n teimlo really diolchgar iddo fo i rhannu'r profiadau yma efo fi. Hwyl fawr! Ta-ta! Mae'r criw wedi mynd. Da ni yn mynd i ddechrau mewn chydig funudau yn y bar. Oce, na fel chi am dipyn. So, dwi chydig bach yn freaked out. Da ni yn y rŵm yn chilio, a Iwan yn eistedd fan'na, mae producers a criw, whatever, newid gadael. Dwi definitely yn ogleuo mwg really faint yn bathroom. Ti'n yma? Mae o'n really faint. Mae o'n denad ydy, mae fel... Mae yna definitely wbath. Dwi dechrau cwylio'n barod. Weird. Hyn di'r derbynfa. Os mae yna rhywun yn y bar yma efo ni rwan, newch chi please wneud rhyw fath o sŵn neu dangos bod chi yma. Dwi'n methu stopio sbio dro fan'na. Lle gada fi'n chwarae tricia na fi? Mae'n lot o gofal, oedd.
Dyn genuinely teimlo dwi glwad fatha ryslo. A fi, fatha rhyw fath o ryslo. Da ni methu stopi sbio ar y darn yma. O, ti dyma? O, beth yma'n creepy. Mae'n really scary, cos obviously mae'n pitch black yma. Ie, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod mae'n byd yma. Does am byd yn digwydd lawr fama. Sy'n rili siomedig, achos dwi'n gwybod mae'n fod lot yma, ond da ni efo lot mwy i fynd, a mond y gwaelod ydy hyn. Felly, da ni'n mynd i'r stafell yma wan. Ma' hwn yn teimlo mwy creepy rwan. Ie, Ti'n meddwl? Mae'n creepy. Oce, hang on, mae hwnna di agor. Dwi'n siŵr oedd hwnna di cau o blaen. O, dwi'n meddwl. Ta-ta, go off. Fuck, ma'na orbs. Seriously? Dwi'n meddwl dust, seriously. Ma' ti'n... Ei, ti'n gaddo wan. Dwi'n literally meddwl y llwch, dio. Ti'n edrych yn spooky fan'na efo camera, Ti'n gwybod beth, mae rhaid fi ddeud, de, o ddod o rŵm ni i rŵm yma, dwi'n teimlo wahanol. Ti'n gwybod beth, dwi actually ddim yn meddwl swn i'n gallu cysgu yn y rŵm yma. Na, fi chwaith. Mae'n teimlo'n dymach yn sinister rwan. Mae'n teimlo'n fatha fwy creepy. Dwi ddim yn licio rŵm yma, ia. Na? Dwi efo app ar y ffôn, mae'r app yma'n pigo o fyny sŵn, mae y glust human being ddim yn gallu clywed, felly dwi'n mynd i droi ymlaen wan a gofyn cwestiynau. Da ni'n stafell 3-8. Os yw rhywun yma fo ni? Ti'n gallu dweud helo? Na. Nes i glywed yna. Helo. Do, tha sibrwd. Alli ti dweud helo eto? Na, tro na off, wan. Dwi'n meddwl hwnna o gwbl. Dwi'n goosebumps. Dwi ddim yn licio hwnna, ia. Dwi no way licio hwnna. Meddwl i hynna'n rŵm ni, den. Paid, na. Na, please, paid. Na i crio. Dwi gaddo. Ond a definite helo ar Helo hwnna. Cymraeg, de. Ond oedd o dda sibrwd. A wedyn o'na helo arall. Ond oedd o sy'n dweud llais dyn. Fuck. Ti'n rhawn? Dim bach ti. Definite. Ys i eto? Na. Please. Dwi genuine yn meddwl, ia, ni- na i gael panic attack. Da ni yma i wneud y job. Dwi actually teimlo sal. Dwi'n licio'r tywyllwch. Ti eisiau rhoi gola ar? Ia, please. Fysa rhywun yna'n siarad Gymraeg? Oes. Oes. Enw. Na. Ti'n mynd nôl i rwm ni. Mae hwn yn teimlo'n hollol wahanol i pan math ni dod yma o blaen. Dwi rili ofyn o'n ia. Wyt? Yn dod, dwi rili ofyn. Reit, newn ni checio fewn eto wedyn. Mae 'na bethau rhyfedd yn digwydd efo electronics ni. Ie, o camera ma'n gymeryd rhyw 50 munud bach i troi ar. Dwi'n gwybod pam, obviously mae batri yn marw, cos da ni wedi bod yn iwsio fel lot, ond mae yna dal batri arno fo, o gofod jyst ddim yn troi ar. O'n i isio siarad i ddeud faint o ofn dwi, ar ôl clywed hynna drws nesaf. Dwi'n mynd dychryn yn hawdd, ond oedd 'na rhywbeth fan'na, o'n i jyst ddim yn licio'r egni o'r holl beth. Iw, bob dim yn really scary. So, dwi teimlo sal, dwi isio crio, dwi isio mynd adra, A beth da ni'n neud nesa? wneud Ouija board yn bathroom fwyaf haunted yn y lle yma, lle da ni'n gwybod na cwpl marw na. O, dwi really teimlo sal. Really teimlo sal. Da ni'n mynd i'r stafell molchi. Mae'r drws di gorau cael ei barricadio yn gorffennol, achos mae'na gymaint o stwff yn digwydd yma. Dwi'n just teimlo dim bach yn... Uneasy. Gan mi goosebumps wan y funud yma. Oes na rhywun yn y stafell yma efo ni rwan?
Yes. Faint o ysbrydion sy'n yma? Ydych chi'n gallu rhoi trif i fi? 4. Siwr da hon. Mae hwn yn teimlo'n dim bach yn serious fan. Ti'n teimlo'n dim bach yn serious cos dwi yn. Dwi'n oer rwan. Dwi'n efo teimlad da yma. Ti? Dwi jyst ofyn, dwi'n dall beth sy'n ymlaen. Dwi'n actually teimlo bod dwi'n fod yn sal, si. Sal i fyny? Dwi'n genuinely teimlo yn sal. Dwi'n mynd i am dro. Na i ddod efo chdi lle mae goriall. Dwi'n teimlo really sal. Dwi'n angen fresh air. Mae'n teimlo'n sal. O'n i eistedd grisiau, no, dwi'n gwybod beth lle i mynd. Dwi'n eistedd yma. Ti'n iawn? Crynu. Ti'n crynu? Mae'n deimlad weird. Ti'n ysgwyd o bod yn dweud? Dwi'n really teimlo sal. Mae'n awbath yn y rŵm na does. Even os ti ddim fatha ysbryd, mae'n yr egni. Mae'n mynd i fod yn anodd cysgu fan'na. Dwi'n meddwl rhaid i ni bob gola ar. Ia, a teli. Teli ar. Bob dim ar. A just trio cysgu drwy. Does na ddim dynas arall yma. Dwi'n bod efo Cynta dyn, ond dwi'n mynd eto. Cynta, da ni'n efo glywed dynas. Oedd o fath o mumble dweud fatha? Ie. Ie. Go iawn. O'n i rili meddwl, o'n i'n ffain. Dwi'n eisiau mynd nôl. Da ni'n dal llaw bob dim. Hwna, ar serious note, oedd hynna yn pretty scary. Oedd hynna yn eitha scary. Just yr egni sy'n na. Ffoc, dwi'n edrych yn hen. Wel, mae'r bora wedyn. Bore da. Da ni... Dim yn bore da, ydy. Wel, na. Da ni'n fyw. Just about. Faint o oriau ti gysgu ti a? 2 awr. 2 awr. Eisiau cysgu tua 4 a deffro am 6. Dwi'n blino, de. I fod yn onest, a fi di bod, fel chdi di'r sceptic i fod, a fi di fod yr un sy'n coelio. Ie. Pan oeddwn ni lawr yn y bar, o'n i dipyn bach yn siomedig efo na, achos o'n i'n meddwl... O'n am byd, o Ie, gwbl. ond y darn mwya dychrynllyd i fi, dwi'n meddwl, oedd byna ddigwydd ar grisia. Definite. Fedra i'm egluro hynna, o gwbl. Sa'n byd fedra ni egluro i hynna. O'n i genuinely meddwl o'n i am fod yn sal. O'n i convinced o'n i am fod yn sal. Ond o'n i'n meddwl, bren, fi ti'n chwarae tricks. Ond nathon ni clywed o rhywun pryd efo rhywun reaction, a nathon ni ailadrodd be nathon ni glywed ar yr un pryd. So dwi'n meddwl fedri di ffeicio hynna i feddwl nathon ni ailadrodd o yr un pryd. Union un peth. Felly, be oedd nath ddigwydd o'r grisia mwy dychrynllyd na... Bob dim arall. Ba ma. Do'n i wir ddim yn meddwl bod fi'n mynd i gael unrhyw fath o fraw o gwbl, ond mi o'n i ofyn. I bod yn eistedd ar y grisia na, yn gwybod o'n i'r unig dynas yn y building ma, a clywed llais dynas, hynna really freaky. Dwi'n meddwl swn i aros yma eto. Dwi'n edrych ymlaen at jyst bod o amgylch fy mhetha a teimlo'n dim bach yn saffach. Bod fi wedi cael amser gret, ond dwi'n barod yn mwelu. Felly, Aimee, wyt ti'n meddwl o'n haunted? Dwi'n aims, di. Dwi'n aim. Dwi ddim yn convinced tro ma. Ti ddim? Y peth fedra i ddim gael fy mhen rownd i'r llais dynas wrth ymyl y grisia neu yn y grisia. Cys fedra i'n meddwl am be fysa hynna, cys diolch tywydd, floorboards, sa'n byd yn medru wneud llais dynas fel la. So,
Hwna di'r unig peth sydd wedi swingio fi chydig i meddwl, falla gatho ni profiad ysbryd neithiwr. So, lle da ni'n mynd nesaf, Iwan? Dwi'n meddwl bod chdi'n barod am yr un nesaf yma. O, paid. Dwi'n literally teimlo fel rhywun tu ôl i fi. Seriously? Ynddo, dwi'n literally teimlo really uncomfortable.